Hey guys, di sini gue mau mereview sebuah gaming keyboard. Ya, dari judulnya aja kalian sudah tahu kan ini keyboard apa. Oke, langsung aja gue tunjukin keyboardnya. Ayo kameramen. Anjing, bukan keyboard ini mah goblok. Oke, ini wujud asli dari keyboardnya. Oke, thank you bro. Ya, benar sekali. Wujud depan dari SteelSeries Apex M500, lo bisa lihat ada gambar keyboard, ada gambar tulisan SteelSeries karena gue orang Sunda, gue gak bisa bahasa Inggris. Apex M500. Oke, kelihatan kan? Oke, gue kasih tunjuk bagian belakang, ada gambar keyboardnya juga. Bagian samping ada tulisan SteelSeries dan gambar keyboardnya juga. Udah ya. Oke, setelah ini gue mau tunjukin bagian dalam. Oke guys, mari kita unboxing keyboard ini. Oke, gue buka aja. Di dalamnya, bentar ya, ada keyboard. Ini berat, goblok. Berat anjay. Sama buku manualnya. Bawahin aja ya biar jelas. Oke. Ini bentuknya dari keyboard SteelSeries. Lo bisa lihat bagian belakang. Ini buat sistemnya. Oke, sama ada manual guide. Saya buka aja. Saya belum tahu dalamnya apa. Di sini ya. SteelSeries Apex M500 Quick Start Guide. Halaman pertama ada setup. Lo harus colokin ke PC ya. Halaman kedua anjay. Halaman ketiga masuk ke www.steelseries.com /engine. Lo harus download SteelSeries engine. Oke. Tuh kabel manajemennya ada ke sini lagi di sini. Jadi lo bisa gini tuh. Sini. Oke. Udah gitu aja unboxingnya. Setelah ini gue mau lihat performa keyboard ini. Oke. Stay terus di channel gue. Oke guys, gue di sini mau menjelaskan beberapa spek tentang keyboard ini. Cekidot ya. Bodi dari keyboard SteelSeries Apex M500 ini terbuat dari plastik yang kokoh dan memiliki warna hitam. Terdapat logo SteelSeries pada pojok kanan atas dan samping kiri keyboard. Keyboard ini memiliki 104 tombol yang terbuat dari plastik ABS, dan keyboard ini memiliki switch seri MX Red yang sudah kita ketahui kualitasnya bagus untuk gaming. Tombol switch ini diperkirakan memiliki ketahanan 50 juta kali klik. Oke, kita coba 50 juta kali klik. A few moments later. Dan mari kita dengarkan suara saat mengetik kayak gimana ya. Oke, coba. Lanjut ke fungsi tambahan. Dengan menekan tombol logo SteelSeries, kita bisa mengatur beberapa fungsi. Contohnya, tombol logo SteelSeries plus F5 sampai F6, kita bisa mengatur kecerahan lampu LED.
Kemudian tombol logo SteelSeries plus F7 sampai F12 merupakan tombol media. Keyboard ini dilengkapi dengan LED Blue Illumination. Namun yang disayangkan keyboard ini belum RGB. RGB itu Magic Keyboard New. Tapi lo bisa ngatur mode lightning dari keyboard ini. Oh ya, ada dua mode lightning ya, yaitu mode steady atau diam dan mode breathe atau kedip-kedip, ajep. Oke guys, kita bisa mengatur fungsi keyboard dan bisa mengatur makro untuk keyboard ini. Namun kalian harus mendownload SteelSeries Engine 3 terlebih dahulu. Gue tadi udah kasih tahu di pertama www.steelseries.SteelSeries Engine. Oke guys, sekian review singkat tentang keyboard SteelSeries Apex M500 dari kami. Oh ya, harga keyboard ini sekitar kisaran ya, pasarannya 1,4 juta. Kalian bisa cari di toko material terdekat atau toko obat terdekat. Oke, jangan lupa subscribe and share video kami. Semoga bermanfaat, tapi nggak ada manfaatnya. Ya udah, goodbye.